Pa análisis i opinion. Entrevista ku. Pa informá bo den tur tópiko. Entrevista ku. Ophetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku. Polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku. Una nobo konfiansa. Entrevista ku. Don't use bullet points in a presentation. O mi Dios, pasobra bo a dal kakumbein di tur e enemigunan, bo a kibra djente di e malbadonan na pida pida. Salbashon ta di Señor. Bo bendishon sea riba bo pueblo henter. Ku e palabranan aki awe meinta den nos mente nos ta abri nos programa Ebenezer mientras nos ta bai deleitá bo ku un kantika spesial. Nos ke pa bo yama un famia, bisiña, kolega, amigu, ruman pa nan tambe por skucha e programa awe meinta i kòrda si nan ta for di Kòrsou nan por drenta via Basila Chel Radio Alegria 94.5 òf wak nos via Facebook Edward Yanga, tambe via e plataforma Entrevista ku Plus. Nos lo deleitá bo ku músika spesial i dis nos ta bèk den bo programa Ebenezer. Luchon. Batamba ya. Solushon. Ya. Kasi batamba ya. Unda bo so. Porta duro. Solushon. Den orashon. Ya. Si batamba ya. Den orashon sklamando. Ya. Kasi batamba ya. Punta mega. No entrega. Sa corazón. Entrega. No entrega. Mi oracion. Bo ta bataya, casi bataya. Sona di oracion. Bo ta bataya. Shon Conta boso Si radio escucha Si radio escucha Bonta boso Tin un hende haciendo oracion pa bo Sabiendo Dios ku bo ta batayá i kasi bo a tambaleá, pero tin personanan ku ta hasiendo oracion pa bo situacion. Di manera semper den promé parti di nos programa nos ta trese un suseso di siman vinculá cu e Santa Escritura proféticamente, sea ta di pasado, presente of pa cu futuro. Di manera semper nos ta bisa cu Dios cu conoce pasado, presente y futuro a revel'é na su sirbidornan, e profetanan, pa nan por a skirbi e Santa Escritura ku awe ami i abo tin un privilegio di lesa, skucha, mira loke a pasa, loke ta pasando i loke lo bai pasa den futuro historia di es mundu aki. P'esei semper bai nos ta kuminsá lesando Jeremia kapítulo 33 versíkulo 3. E ta bisa, Sklama na mi i lo mi kontestá bo. I lo mi mustra bo kosnan grandi i poderoso ku bo no sa. Den e programa Ebenezer di Casa di Sabra Mainta, bo ta haña sa kosnan di pasado, presente i pa ku futuro ku bo no tabata sa. I den e suseso di e siman aki, bibando, mirando, skuchando, Cuantu cambionan radicalmente geopolitico, religioso y tambe social, economico, financiero ta sucediendo den mundo, mester spierta nos. E buki di Isaías 52 versículo 1 ta bisa, Spierta, spierta! Bisti bo fortalesa, bisti bo paña bunita. Meimei di tur e situacion aki, Dios ta bisa, Spierta, lanta! Lanta kada persona ku ta puntra kiko realmente anto ta sosodiendo. Nos ta mira ku elekshonnan mundial ta sosodé i kasimente a bini hopi lidernan nobo ku ta wòrdu denominá komo links, iskierda. Kontra tur esnan ku ta tei ku ta parse derecha. Mi ta bisa parse pasobra hopi bes meskos ku e iskierdistanan aki ora nan kabe drenta paden, bo no sa ku nan ta ni iskierda ni derecha. Pero ojalá ku esei ta e bèrdat. Sinembargo, Dios ta permití balansa den mundu pa un grupo so no haña tur poder. Kiko realmente anto ta sosodiendo? Tin kambio di podernan mundial ta sosodé pa Dios trese balansa. Si bo mira awor aki ku podernan no ta absoluto, pasobra a lanta BRICS kontra nato i United States America, kual ta podernan ku hopi tempu tabata na mando. Mi ke pa nos abri nos Beibel awe mirando ku Dios ta e úniko ku konosé futuro i a splika futuro promé ku nos yega akinan. Wak ku mi den e buki di Daniel kapítulo dos. Daniel capítulo 2. Les'é pa bo mes na cas, bo ta mira cu e rey dje tempo a haña un soño. Pero lo mi no bay splica tur esey, pero mi ta bay lesa awor aki versículo 31 te cu 35 y tambe 41. E ta bisa, Abo, o rey, tabata wak y mira, tabata tin un estatua grandi. E statua ei ku tabata grandi di splendor ekstraordinario tabata pará bo dilanti, i su aparensia tabata teribel. Kabes di e statua ei tabata traha di oro fini, i su pechu i su brasanan di plata, su barika di su bèlnan di pia di bròns. Su pali pia di heru, su pianan un parti heru i un parti di klei. Bo a sigui wak te ora ku un piedra a wòrdu kòrtá no ku man, i esaki a dal e statua riba su pianan di heru i klei. Di klei i a garna nan. E ora ei, versíkulo 35, e heru, e klei, e bròns, e plata, e oro, tur a wòrdu garná na e mesun momentu i a bira manera un bagas riba plenchi di bati meishi den zomer. I bientu a hiba nan asina ku no por haña ni un rastro di nan. Ma e piedra ku a dal e statua a bira un seru grandi i a yena henter mundu. Mi ke pa nos por komprondé ku ta Dios so ta e úniko ku konosé futuro, pasobra esei ta loke Daniel, un profeta di Dios, a bisa e rei dje tempu ei. Den versíkulo 28, Sinembargo, tin un Dios den shelu ku ta revelá misterio. El a hasi konosí na Rei Nabukodonosor kiko lo sosodé den e último dianan. Anto seguramente bai bèk ku mi ora na versíkulo 41 di Daniel 2 pa nos por kaba di komprondé e último dianan ta na unda nos ta ubiká awe komo den e mundu aki. I ku bo mira e pianan i e dedenan di pia, un parti di klei i alfarero i un parti di heru, esei ta nifiká ku esaki lo ta un reino dividí. Ma e lo tin forsa di heru den dje. Komo ku bo a mira e heru mesklá ku klei? Tabamente nos ke duna algun deskripshon di loke a sosodé den e siman aki. E siman aki minister di Finansia hulandes a proponé tresiendo un sugerensia ku kada shen euro ku un hende bai usa e mester por registr'é, duna un splikashon. De ke se trata, kiko el a gast'é na dje, anto esei ta bai den un database di sinku aña pa nan gobièrnunan mundial òf kuminsá einanan pasobra ta ta loke Banko Sentral Mundial ya a yama CDBC ku ta nifiká Central Digital Bank Currency. Pa bankonan i gobièrnu na mundu tin kontròl riba abo i ami su sèn. Pa disidí kiko bo por gasta, pa ki bo a gast'é, na ki bo a gast'é. Anto esaki mi a menshoné masha hopi be kaba den mi programa, ku e mundu ki ta yegando na un kaminda ku bo no tin derecho mas. Ta e gobierno, ta e podernan bancario, ta e e e podernan comercial ta dicidi kico bo por haci of keda sin haci. Anto Dios a bis'é padilanti, Revelacion 13, Revelacion 13, versiculo 16 i 17. I e ta hasi ku na tur chikit i grandi, riku i pober, libre i esklabo, un marka lo wòrdu duná na nan man drechi òf na nan frenta, i ku ningun hende no por kumpra ni bende, ku eksepshon di esun ku tin e marka, e number dje bestia òf nòmber di su òf number di su nòmber. Anto bestia ta un símbolo di reinonan ku lo lanta den mundu den e buki di Daniel shete versíkulo diesshete. Pasobra Beibel ta papia di be den komparashonnan, pero e mes ta splika nan pa nos por komprondé ta na unda nos ta awe i unda nos ta bayendo. Sin embargo, mi ta bai mustra ku Jesucristo, esun ku Dios a buta pa nanse, a nanse den e époka di e heru. Pero el a nanse bou di un gobièrnu, bou di un un gobernashon di e tempu ei kual tabata Roma imperial. Anto el a nanse tambe bou di su religion di su mayornan. Mi ke mustr'el tòg pa nos por komprondé i sabi na unda nos ta awe. Bai ku mi den e buki di Lukas, kapítulo dos. Lukas, kapítulo dos, anto nos ta lesa versíkulo unu te ku seis. Akinan bo ta mira ku e mayornan di Hesus mester a registrá. Awor a sosodé den e dianan ei ku Sésar Ougusto a saka un dekreto ku mester a tene un senso den henter mundu. Nos ta mira e loke ta sosodendo aki ta kasimente un forma di un senso di henter mundu. E senso aki a tuma lugar pa promé bia tempu ku Sireno tabata gobernador di Siria, i tur hende tabata bai pa wòrdu registrá pa e senso kada un na su mes siudat. Esaki tabata un senso. Pero awor aki ta asuntu di tende bo shen euro of bo shen florin, bo tin di duna kuenta na kiko bo a gast'el of laga. Mi a bisa masha dia nos ta yegando na un mundu sosialmente komunista. Anto si bo ke mir'é of laga, ami no sa, pero Beibel a splik'é kla kla. Anto ami meinta mi ta ripitié pa bo. José tambe a sali bai Galilea for di e stat di Nazaret i bai Judea, na e stat di David ku yama Bètlehèm, pasobra e tabata di e kas, famia, di David, pa wòrdu registrá, trobe, registro di kada famia, huntu ku Maria, Kende tabata komprometí i ku tabata spera yu. I a sosodé miéntras ku nan tabata ayanan, E dianan a keda kumplí pa e por a duna lus. Mi ta lag'é te akinan, pero sobrá bo por lesa na kas. Kimen pa bo komprondé ku e tempu ei dominá pa Roma tabata tin registro atrobe. Anto awor nos ta bai wak ku Hesus, segun su kustumber di su religion i su mayornan. Versíkulo 41, 42. Ta bisa, I tur aña su mayornan tabata bai Jerusalèm pa e fiesta di Pasku, ku Dios a ordená fe den Éksodo 12 pa nan por bai na e fiesta i kumpli i mata un lamchi, etsetera, kual ta símbolo di Jesucristo ku mester a bini na mundu. I ora nan a bai ayanan, manera tabata e kustumber, di e fiesta. Akinan bo ta mira atrobe ku nan kustumber tabata tin un religion hudaismo. Ok? Do versíkulo 51 i 52 ta bisa, El a bai ku nan i a yega Nazaret, despues ku nan a pèrdele entre hendenan, anto nan a bai hañ'é den tèmpel ta diskutí e Skritura Ku e sabínan di e tempu ei, esei abo ta les'é sobrá na kas. Anto Hesus tabata krese den sabiduria i estatura i den grasia di Dios i tambe den grasia di hende. I ke ku nos komprondé ku bèrdat ta absoluto. Dikon? Pasobra wak kiko Pilatus, ku tabata gobernador e tempu ei, a puntra Hesus den e buki di San Juan, kapítulo 18, versíkulo 38 i tambe 37. P'esei Pilato a puntr'é, Abo ta rei anto? Hesus a kontestá, Bo ta bisa ku mi ta rei. Pa esaki mi a nase i pa esaki mi a bin den mundu, pa duna testimonio di e bèrdat. Tur esnan ku ta di e bèrdat ta tende mi bos. Awe meinda bo ta di e bèrdat. Pasobra Pilato a puntra, Kiko ta bèrdat? E di ama bin pa manifestá e bèrdat. Anto e ora ei San Juan ocho, 31 i 32. San Juan ocho, 31 ta bisa, P'esei Hesus a bisa e hudionan, Esnan di su mes religion, di su mes nashon, ku tabata kere den dje, Si boso keda den mi palabra, boso ta berdaderamente disipelnan di mi. Kiko Hesus a bisa su pueblo? Si boso keda berdaderamente den mi palabra, Boso ta mi disipelnan, i boso lo konosé e bèrdat, i e bèrdat lo hasi boso liber. Anto, awe nos ta biba den un bèrdat presente profétikamente ku Dios a mustra. Anto Dios ta pidi pa esnan ku sa e bèrdat prediká e bèrdat. Segundo Corintio 13, 8. Nos no por hasi nada kontra e bèrdat. Ni Pilato no por hasi nada kontra e bèrdat. Pasobra Pilatus a sali i bisa nan ke no a mira ningun problema ku e mener aki. E mener aki no tin niun falta. Sin embargo, pa wòrdu kumplí pa loke ku el a bin pa hasi, San Juan unu, kapítulo unu te kuater i tambe dieskuater. San Juan unu, unu te kuater. Na prinsipio tabata e Palabra, si boso keda den mi palabra. Kua palabra? Si boso keda den Hesus. I e Palabra tabata ku Dios, i e Palabra tabata Dios. E tabata na prinsipio ku Dios. Tur kos a bini na eksistensia pa medio di dje. Fuera di dje nada di loke a eksistí no a bini na eksistensia. Den dje bida tabata, i e bida tabata e lus di hende. Versíkulo dieskuater, E Palabra a bira karni. P'esei Huan Boutista, ora el a mira Hesus ta bini, e di, Ata e berdadero Lamchi ku ta kita piká di mundu. Awe kambionan radikalmente, drástikamente den mundu. Pero Hesus a primintí ku e ta bini bèk. Ante e piedra ku bo mira ei, ku nos a lesa, ta Jesucristo. E piedra ku ta bin dal tur e reinonan dje mundu aki, garda nan i niun di nan lo no keda mas. P'esei, abo aseptá Hesus, bo a prepará pa biba di akuerdo loke ke ta bisa pa medio di su Palabra. Hesus enkontrando ku un señora samaritano na pos. E señora bis'é, Nos sa ku e Mesías tin di bin. E señora di kuné, Sí, nos tata Jakòb a adorá riba e seru aki, i boso ta bisa ku ta na Jerusalèm mester adorá. Awe mi no sa na unda bo ta yera bo ta adorá, pero mi ta les'é pa bo komprendé pa bo mes. Un muhé ta simbolisá iglesia. Anto, ni iglesia, ni nashon, ni religion, niun no por skapá bo. Tende kiko Hesus a bisa. Versíkulo 20 di San Juan 4. Nos tatanan tabata adorá riba e seru aki, boso ta bisa ku ta na Jerusalèm e lugá pa kaminda hende mester adorá. Hesus a bisa e muhé, Keré mi, e ora lo yega ku ni riba e seru aki ni na Jerusalèm boso lo no adorá e Tata. E mundu ei nos ta den awor. Un mundu Kaminda no ta adorá e Tata, pero ta pata pati religion plamá riba mundu. Hesus a bis'é, Boso ta adorá loke boso no konosé, nos ta adorá loke nos konosé. El a bai bèk na su religion ku Dios a bisa ku ta fe di e hudionan salbashon ta bini, referiendo n'e mes komo e Salbador na e Señora. Dus, nos tin di komprondé ku no ta pa medio di religion, no ta pa medio di nashon, sino ta pa medio di Jesucristo, kende Dios a manda na mundu. Awe meinta, si bo no keda den e Palabra, Si bo no keda den Jesucristo, bo no conoce berdad. Berdad ta Jesucristo. El a bisa den San Juan 14 versiculo 6, Ami ta caminda, berdad y bida. I am the truth and the life. Finalmente, Daniel 12 Versíkulo dies ta bisa ku hopi na final di historia lo wòrdu labá, purifiká, pero e malbadonan lo sigui den nan kaminda di maldat i nan lo no komprondé. Pero ta p'e motibu ei Dios tin programa Ebenezer pa hasi bo komprondé hopi lo wòrdu limpiá, purifiká i rafiná promé ku e piedra bin dal tur e nashonnan aki plama nan fe otro. Ma e malbadonan lo hasi maldat i ningun di e malbadonan lo komprondé. Ma esnan ku tin kiko? Deserdimentu lo komprondé. Sí, esnan ku tin disernimentu lo bria, versíkulo tres, manera splendor di firmamentu di shelu, i esnan ku ta guia hopi hende na hustisia lo bria manera streanan pa semper i semper. Oh, aleluya! Awe mi ainda. Dios ke pa bo tambe bria. Pero bo tin di aseptá e palabra manera ta pará skibí. No kita, ni buta. Pasobra ni abo ni ami no sa. Ta Dios mes a revelá e historia na unda nos ta biba. Hesus nasiendo den Imperio Romano, kual ta imperio di heru, ku awe t'ei huntu ku e nashonnan mesklando. E no a sali nunka. El a hasi manera el a muri un tempu, pero el a despiertá. Awe Dios ta bisa, Spierta abo, lanta fo'i bo soño i komprondé kiko ta bai sosodé ku e mundu aki pa abo ta n'e parti di ora e piedra dal i yena e mundu, stablesé su reino. Bo tambe por ta den e reino. Ku bon Dios bendishoná bo ku e suseso di siman aki i nos lo deleitá bo ku un músika spesial. I keda pendiente, no bai. Pasobra dis nos ta bek den bo programa. Ebenezer. One by one. One by one. Sí, radio escuchanan. Ban cambia e blachinan. Nos sa cu tin hopi blachinan di nos bida cu ta doloroso. Nos sabi cu tin blachinan cu nos mester haci cambio den nan. Mescos cu e mundu ta cambiando drasticamente. Tuma e decision abo y ami den nos bida pa cambia e blachinan. Ta Señor so por duna nos fortalesa. E so por haci cambionan radicalmente y bon, preparando nos pa ora e bini nos por ta parti di e piedra cu a yena e mundu aki y caminda ningun dje nacionnan ni e religionnan opuesto di Dios lo t'ei nunca mas. Abo lo ke t'ei? Oh, aleluya! Mi sa cu sigur bo tambe ke t'ei. Un saludo ta bai na boso tur cu ta scucha aki na Corsou, Aruba, Boneiru, Sint Maarten, Islanan bes y aya na Hulanda y una parti di mundu cu boso por ta scuchando. Cu bon Dios bendiciona boso. Habri boso desernimentu, ta mi deseo, ku meskos ku el a habri desernimentu di mi, pa mi por konosé i trese e mensahenan aki bon kla na kada un ku ta skucha. O, aleluya! Nos ta hopi gradisido pa boso sintonia, sí, i tambe pa boso oracionnan. I boso financia cu ta haci posibel cu e programa aki por ta den aire cada diasabra meinta y tambe cada un cu ta cumpra un CD di e programa pa nan mes coleccion of pa comparti cu otronan. Dios sigui bendiciona boso ricamente y tambe cada uno cu via e number di Banco Caribe por ta duna un sosten na e programa. E number di Banco Caribe, si abo ke sabia, e ta tres 29 un seis dos sero uno. Kaminda bo tambe por sostené e programa aki. I kòrda, mañan ku poder di Dios sí, lo mi ta na Solucion TV. Den Diálogo Universal via internet, via Facebook, di dos or i trinta pa tres or i trinta. Pues di mitar i tres pa mitar i kuater. Meinta, mi intitulá e último parti aki, Yegando final di historia. Yegando Final di historia. Mi ke pa bo bai ku mi den un palabra di oracion. Amante i bondadoso Dios, Tata Eterno, danki pa e privilegio di ta usa mi komo instrumento. Danki ku bo ta usa e radio emisora aki komo instrumento. I danki pa tur ku ta skucha aki na Kòrsou, Aruba, Boneiru, Sint Maarten, Islanan Bes, Hulanda i otro parti di mundu ku nan por ta skuchando, pa nan tambe por komprondé pa medio di bo spiritu santu ku abri nan desernimentu i tambe pa nan por tuma un desishon. Pa trese òf permití abo trese e kambio radikalmente den kada un di nos su bida. I no e kambionan manera e mundu ta bai pa nos no bai ku e koriente dje mundu, kual bo a bisa di antemano ku nan lo wòrdu destruí i niun rastro mas lo no wòrdu hañá di nan. Yuda kada un di nos, o Señor. Derama di bo Spiritu Santu riba kada un di nos, pa nos por tin disernimentu i komprendementu, asina ku nos por biba di akuerdo bo Palabra ku a bira karni, kende ta Jesucristo den kada un di nos su bida, den kada un di nos su famianan su bida. O Señor, bendishoná nos un bia mas ku un dòbel porshon di bo Spiritu Santu. Ta mi petishon awe meinta pasobra esei ta mas ku tur kos den es mundu aki. Pasobra ta bo Spiritu konosé futuro, ta bo Spiritu por konvensé nos di piká, di huisio i di bèrdat. Asina e ke blachinan amargo di nos bida por wòrdu kambiá den blachinan nobo. Oh, aleluya! Danki un bia mas nos ta pidi i roga den nòmber di Kristu nos Señor. Amèn. Aleluya! Yegando Final di historia. E buki di Daniel ta un buki ku a mustra fin. No pasobra Daniel ta tene un sabiduria, pasobra e mes a bisa, E rei ami no sa, Dios si sa. Awe meinta e torta bianga tampoko no sa. E tordianga ta bisa i kere loke Dios a bisa. Daniel kapitulo 12, versíkulo 1. Awor na e tempu ei, Migael, e gran prens ku ta protegá e yu hòmbernan di su pueblo, lo lanta. I lo tin un tempu di angustia, manera nunka tabata tin for di tempu ku tabata eksistí un nashon te na e tempu ei. I na e tempu ei Bo pueblo, tur hende ku su nòmber wòrdu hañá skirbí den e buki, lo wòrdu reskatá. Oh, aleluya! Awe meinta, bo a permití òf ta permitiendo Dios kambia e blachi di bo bida? Pa bo nòmber por wòrdu skirbí den e buki di bida. Esaki ta un eksperensia ku e patriarka Jakòb, kual a bira Israel, a eksperensiá ku Dios. Anto, ora e tabata huyendo, Riba kaminda Dios a mustr'é algu. Awe Dios ke mustra nos tambe. Segun nos ta huyendo den e mundu aki pa purba ta mihor posibel, pasobra enemigu no ta keda sin bin nos tras. Revelashon 12 versíkulo 17 ta bisa ku lo e kore tras di e otro desendientenan. Esnan ku ta warda e mandamentunan di Dios i tin fe den Hesus. Pero kada bes Dios ta bisa bo, No tene miedu, pasobra ami lo ta ku bo all the way. Spierta, o pueblo, spierta mientras nos ta yegando final di historia. Den e buki di Génesis 28, versíkulo 10 te ku 13. Génesis 28, 10 te ku 13. E ta bisa despues Jacob a sali for di Berseba bai Haran, i el a yega na un lugá i ayanan el a pasa nochi. Pasobra solo a baha kaba, el a kue un di e piedranan di e lugá i a pon'é bou di su kabes i el a kai drumi na e lugá ei. El a soña i mira un trapi a wòrdu poní riba tera ku su partinan djariba alkansando shelu, i mira, angelnan di Dios tabata subi i baha riba e trapi. I Dios tabata pará deriba di e trapi i tabata bisa, Ami ta Señor, e Dios di bo tatanan, di bo tata Abraham, e Dios di Isaac. E tera ku bo ta drumí riba lo mi duna bo i bo desendientenan. Akinan Jakòb den su ansha huyendo a mira un trapi i angelnan tabata subi i baha. Dios a manda e trapi ei na mundu pa konektá tera ku shelu bèk, kende ta nos Señor Jesucristo. Anto, den e buki di Ezekiel, e ta bisa ku e angelnan su trabou di subi baha, kiko nan ta hasiendo? Nan ta registrando abo i ami su bida. Sí, aleluya! Registrando nos bida pa mira si nos aseptá Cristo, si nos aseptá su palabra, ku nos ta biba di akuerdo ku e palabra. Asina ei ku seguramente nos tambe lo por ta parti di e piedra ku Jakòb a buta pa e drumi, buta su kabes riba dje. Anto mi ta mustra bo kada be awe e piedra aki dice aki un bia mas ku e piedra ta nos Señor Jesucristo, kende lo bini. Abo a butele bo i bo kabes, kòrabon ta kabes ta kaminda bo ta pensa, kaminda bo por haña disernimentu. E buki di Ezekiel nuebe, versíkulo tres. E gloria di Dios di Israel a lanta for di riba e kerubin. Anto na Daniel diesdos nos ta bisa Miguel lo lanta, riba kual e tabata bai na e drèmpel di e tèmpel. I el a yama e hòmber ku tabata bistí na paña blanku di lino i ku tabata tin e stuche ku kos di skirbi aden mará na su heup. I Señor a bis'é, Pasa dwars dor di e suidat i pone un señal riba frente di hòmbernan ku ta suspirá i keha pa motibu di tur e abominashonnan ku ta wòrdu hasí den dje. Esnan ku ta spièrta bisando di abominashonnan ku ta tuma lugá, nan ei lo haña un seyo. Dawe meinta Dios ke pa bo tambe por ta parti di e seyo ei ku Dios lo repartí promé ku final di e historia aki. Pasobra yegando final di e historia, nos tin di komprondé ku e hòmber ei, versíkulo diesun, e ora ei ata e hòmber ku tabata bistí na paña lino, paña di lino, ku tabata tin estuche ku kos di skirbi aden mará na su heup, a bin reportá bisando, Mi hasi presis manera bo a ordená mi. Kemen, angelnan di Dios ta subi i baha reportando Dios. Anteora i mi ke pa bo bai na e buki ku ta promé ku Mateo, kual ta Malakia, kapítulo tres. E buki di Malakia, kapítulo tres. Awe ta splikashon tin pa bo komprondé ku nos ta yegando fin i abo i bo famia mester tuma un desishon na e banda dje piedra, kual ta símbolo di nos Señor Jesucristo, ku lo bin dal tur e nashonnan aki i ni un rastro mas lo no keda di nan. E ta bisa e ora ei, versíkulo dieseis di Malakia tres, E ora ei esnan ku ta teme Dios ku tin rèspèt pa Dios, ku ta kere den Dios, a papia un ku otro, i Señor a presta atenshon i a tende esaki, i un buki di memoria a wòrdu skibí su dilanti pa esnan ku ta teme Señor i ku ta honra su nòmber. Ke men, bo bo nòmber mester bai den e buki di memoria, the memories book. Awor, Dios tin mester e buki? No! Ta pa abo i ami, e sernan ku el a traha, mira ku e ta tuma desishonnan hustu. Anto registrá den e buki. Dikon? Pasobra lo bin tempunan trabahoso pa e pueblo. Esei Jeremia 30 versíkulo 7 ta bisa ku e pueblo di Jakòb, pero e ta bisa nan lo wòrdu reskatá. Kua i nan? Esnan ku ta skibí den e buki. Promé Pedro 2 versíkulo 9 ta bisa ku Dios a yama nos, esnan ku mester prediká evangelio aki, komo un pueblo santu, apartá. Promé Pedro kapítulo 2 versíkulo 9, Ma boso mester ta un rasa skogí, saserdotio real, un nashon santu, un pueblo pekuliar, pa boso por proklamá e alabansanan di esun ku a yama boso for skuridat na su lus maravioso. Esei ta nos trabou, di siña e pueblo ku no ta komprondé. Mi ta bai mustra bo e piedra tobe pa bo por komprondé ku e piedra ta Jesucristo ku tin di bin dal e nashonnan ki plama fe otro. Anto nos ta yegando einanan. Anto e mensahe mester yega na bo tambe. Promé Korintian kapítulo dies. Promé Korintian kapítulo dies. Wak e piedra no ta Jesucristo. Pasobra mi no kier, rumannan, versíkulo unu te ku kuater. Mi no ke, rumannan, pa boso keda sin sa ku nos tatanan tur tabata bou di un nubia i tur a pasa dor di laman. Esaki ta e sistema boutismal. Pa bo por kuminsá un blachi nobo den bo bida, manera Segundo Korintian sinku, versíkulo diesshete ta bisa, pa bo por kana den nobedat di bida. Bòlta e blachi bieu ei. Nos tur tin yen blachi bieu ku a veses ta pasa bèk riba nos. Tur a wòrdu boutisá den Moises, den nubia i den laman. I tur a kome e mesun kuminda spiritual i tur a bebe mesun bibida spiritual, pasobra nan tabata bebe for di un baranka spiritual ku tabata sigui nan, i e baranka ta bata i ta Jesucristo. Oh, aleluya! Ora mi ta papia, no, mi no ta papia nada di mi mes. Mi ta laga Dios mes mustra nos. I ta p'esei e programa aki tambe. Den Promé Samuel, kapítulo shete, versíkulo diesdos. Yama Ebenezer. Ta bai laga bo mir'el e piedra atrobe, pa bo komprondé i no gaña bo mes sin sa kiko ta sosodiendo, pasobra Dios a revelá e final desde prinsipio. Promé Samuel, kapítulo shete, versíkulo diesdos. Promé Samuel, e ora ei Samuel a kohe un piedra i a pon'é meimei di Mispa i Sen, i el a yam'é Ebenezer, ku ta nifiká piedra di yudansa. Oh, aleluya! Bisando, Te akinan, Señor a yuda nos. Des e piedra ku ta bini pa bin dal e reinonan di e mundu aki ta nada mas ku nada ménos nos Señor Jesucristo. Oh, aleluya! Abo aseptá Hesus den bo bida kaba? Hesus ta yamando hende pa drenta. Finalmente mi ke resa pa bo tòg loke Pedro a skibi den su kartanan, Segundo Pedro unu, versíkulo tres te ku sinku. Segundo Pedro unu, versíkulo tres te ku sinku. Komo ku su poder divino a duna nos tur kos ku ta pertenesé na bida i santidat dor di konosementu berdadero di esun ku a yama nos pa medio di su mes gloria i ekselensia. Pasobra pa medio di esakinan el a duna nos su promesanan presioso i maravioso, ku pa medio di nan boso por bira partisipante den e naturalesa divino. Laga e bòltu bo blachi pa bo, ya ku boso a skapa for di korupshon ku tin den mundu pa kousa di pashon. Awor, ma esun motibu aki tambe, hasiendo tur diligensia, añadí na boso fe Birtut, i na boso birtut, konosementu. Awe mei ta Dios a duna bo e konosementu pa bo por komprondé ku nos ta yegando na fin, i na boso santidat, kariño fraternal, i na boso kariño fraternal, amor. Ta pa motibu di amor Dios di ku nos bai prediká na tur nashon, tribu i lenga. I bisa nan loke ta bai sosodé. Esei ta Revelashon dieskuater, versíkulo seis i shete. E ora di Dios su huisio ta yegando pa Hesukristu bini komo e baranka eterno i dal tur e nashonnan aki. Ni un rastro lo no keda riba nan. Abo i ami tin oportunidat di biba kuné pa semper. Bo asept'é kaba? Awe meinta, kuminsá na pensa den e direkshon ei i laga e bòltu e blachi di bo bida. Ta mi petishon i orashon huntu ku pordon di nos faltanan, den e nòmber presioso di nos Señor Jesucristo. Amèn. Aleluya! Ora e bini den nubianan aya. Sí, ora e bini den nubianan, abo ta kla pa biba kuné eternamente. Esei ta mi gran deseo pa bo i bo famia i boso tur ku ta skucha. Miéntras nos ta preparando, boso ami ta preparando siguramente kada dia di nobo pa plachinan nobo di mi bida den konosementu, den komprendementu, den un eksperensia personal pa mi por teme Dios kada dia di nobo. Mi ke p'esei sosodé ku bo tambe i bo famia. Lo mi no bai sin bisa bo ku bon Dios bendishoná bo, ku bon Dios kuida bo i warda bo. Asina i ku otro siman ku poder di Dios nos tin un enkuentro un bia mas ku bo den bo programa Ebenezer. Chao! Te otro siman ku poder di Dios. Dia tur pasonan I den bo hustisia mi kaminda ta sigur. Balorá Kòrsou su historia, kultura i herensia. Lo bo lo sa mas di loke bo no tabata sa. Un buki skirbí pa e outor Edward.